kalasai ah ni khat khat vei khasum sian dia lut in ni nih bek sem zo zawzen ahi ve. A unau va lut in khat pan ah a u in ah a u thawn in ah ni khat sem zo. Aman ni nih sem zo zawzen sam. A zin tun nading a om kei la hi lo, ei kiang khawng mah hong muang hin. Tua banga na sep nop lo ciangah inn khawngah i koihkoih mana a pantah khial hi ve maw cin kei bang zin dia zong let khan nawn lo e. Tua in tun midangpi kiang khat a va tung dan hi maw. Ina nasep vai tawh kisai pen hum samphel pana hong kikai liang, i ban tanga hong kikai liang a khasum hong kipia hi kei nak leh boss te hak, boss te tai ciangciang tawh nasep thuat dih hi peuhmah lo. Malaysia ah ei kuan hong mai et peuhmah dih, ei nasem khawngte hong kimai et dih lo, eka zong kimu lo dih. Ahiang na i sepsep kawm mah in khasum i ngah nak leh na semsem lel ding. Hong kihak, hong kitai, hong kineu muhte bek a kisam hi cianga sum hum ciuciau dih. Mi simmawh, mi neu et kawmkawma i ngah khasumte pen man nei taka zang ding. Khasum san ciang zu khawng dawnna, numei thangtatna zang cih khawng, zatepna zang, ut banga zang, phone hoih nono khawng lei, puan hoih nono khawng lei cih bang kisam lo. Mi simmawh, mi bawlsiat, mi neu muh, mi cilphih, mi suihsuk, mi suihtoh, mi pangbetsa a i ngah khasum, khitui tawh i thalawh khasum pen i cih taka i dih, pia khat na zat, pia 10 na pusuah dih na leng ngaihsun, ngaihsun dih, 70 vei bang na ngaihsut ciang zang pan dih na hi ve. Tua hi na sum zong ding, zon bek tawh kingah lo, khol ding, khol bek tawh kingah lo, kem siam ding, zek siam ding, hanciam dih. Nasem limlim in thongkia dana kituat dih. Kei thongkia hi in, ahiang khasum hong kipia hampha lua ing cia Pasian tungah lungdam ko dih. Tua hi lo Malaysia nopsakna gamah khasum sang, khasum san khit cianga khasum ut banga off day khawngah te zu dawnna, Kawl saipai, Zo saipai, zu dawn phengtat tua banga i zat leh cikmah hunah khangual, khangualte siakmit ban ngei lo dih. Khangual ban hi lo, zianbawng tan hi lo, khangualte siakmit cikmah hunah ban ngei lo dih. Tua ahih manin ah hamsa tangpi a thuakte ta khasumte i ngah theihna dia tikhan ding. Tua kawmkawm mah i ngah sunsun pen khol tinten ding. Tuate pen i zat nading mun a man bek a zang ding, a kisam mahmahte bek a zang ding maw. Ci khua ni guai, mi deihsak luat hangin ah ei sum ei pai tawh kihuh zo zong hi lo. I deihsakna ciang a kipulak bek ahih manin ah tua i pulak thute pen a zang siam teng a dingin ah hamphatna hi ding a, a zang siam lo, hih lam a lut in ah hih lam a pusuakte a dingin hamphatna zong piang tuan lo ding. Tua tak ciang kideihsak luatna a i kitai i kihapte zong khaici bangin hong po ding a, hun khat ciangin ah mate kikhelna in nong neih ding uh kilunggulh mahmah hi. Topan Zomite mikim thupha hong pia ta hen.